hello, mina olen Kuller ja meie oleme eestlased, kes otsustasid kolida Hispaaniasse. Okei. Yes, for the qualification. Nii, me siis otsustasime üles võtta enda teekonna kolimisprotseduuri ja elu siis Hispaanias, kuna ma tean, et on väga palju inimesi, kellel on need samad mõtted peas, aga kes ei ole seda lüketel ära teinud. Ja meil endale ongi nii mitmedki väga lähedased ja sõbrad ja pereliikmed varsti siia tulemas. Ja kuna me ise oleme juba siin kohal, me oleme alles pooltest nädalat siin olnud, siis me ise teame, et kui tore on nagu kuulda täpselt, kuidas, mis moodi midagi teha. Ja hetkel me oleme siis Lõuna-Hispaanias, asume kuskil Malaga ja Marbella vahel, sellises linnakeses nagu Fuengirola. Ma võibolla ilmselt teheldasid õigesti ja olemegi siis enda õige kodu otsingutel, et siia maani siis oleme erinevates kohtades sööminud ja katsetame erinevaid piirkondi ja väga hea ja tegelikult me oleme Heleniga juba ammu tahtnud Hispaaniasse kolida, aga alati oleme ootanud seda õiget aega, et ei ole õige aeg, aga tegelikult milles ma aru saan, et see, et alati on õige aeg, lihtsalt tee asju ja ongi kõik. Just nii. Nii, pudru on söödud, ka köögis käib siis asjade kokkupalek, Eestis on ikka lemmik talve ilm ja kui siin elada, siis peabki liikuma kuhugi mojale. Olen tegelikult väga rahul olnud siis selle kohaga. Praegu ta küll nii ilus enam välja näe, kui ta siis võiks näha, kuna mingid kastid on siin. Ja siin on ka mingid kastid jälle. Ja oh, näed, kes seal on. Seal on keegi pakib oma asju. Raamatud. Kingime ära enamus raamatuid. Kaasa ei hakka võtma või siis paneme kuhugi. Paneme kastidesse. 10 korra reegel. Otsa raamat, kui on lugenud kindlasti, loe, annab palju head mindseti. On niimoodi, jah? Pakkin oma asju, viimased päevast Eestis, suur tuvane välja, nagu siis mingi pommiladu, aga mis ma just seenapalt maha võtsin, on siis minu vision board. Meie vision board? No jah, küll. Tema võtab meie vision board. Nüüd on... Kaalume kofferid. Kõigepealt võtsin ennast ära kaaluma. Palju see näitab? 71.1 and? See kaal valetab tegelikult. How much? Kui palju on kuhter? Kahesin üks. 10 kilo. On või? Jah. Kui? Nice. Et sul veab. Sul veab. Hei, nii kolm ööd ja päev on siis veel jäänud Tallinnas, meie Magdalena kodukeses ja kolimisprotsess läheb päris hästi, et olen suutnud palju asju ära sorteerida, aga päris rets töö on see, et meil olid siin kaks suurt lauda ja toredad kutid, võtsin need kontorilaud endale, väga hea meel selle üle. Ja ma pean enda kohvrid ka vähendama, sest et see on ülekaalus. See tähendab, et ma pean veel mingid riided välja viskama, mille üle ma ei ole väga õnnelik. Ja niimoodi me siis elamegi viimased päevad. Loomulikult tuleb mingi parandustööd ka veel teha ja veel väike istumine teha sõpradega ja kõik asjad tuleb ära teha selle kolme päevaga. Nii et edu meile! Igasugused kraamud on nüüd peale. Need peab nüüd üle värvima. Viimane pidu chill enda sõpradega korteris. Chill oli sitaks lahe, et ma ei ole jõudnud isegi pilti teha. Enne kui sõbrantsid ja sõbrad ära lahvad, siis teeks ühe gruppi pildi. Rika! Ise endale. Ma olen YouTuber. Kutid! Ma olen YouTuber. Jou! Viimane õhtu meie Magdalena korteris.
tulin koju hilja ja mind ootas nummi söök. Söök on söödud juba. Ja kommid, särgid. Ja progressi on näha, sai tehtud värvi parandustööd, särgid, värgid, aga ei tundu üldsegi mitte üleandmis valmis olevat. Nagu üldsegi mitte. Et jaa, homme on veel tegus päev. Nii, viimane vaade ja kallile kodule, enne kui me ära lähme. Tšau, taks oota. Kolime nüüd Speini, käng tuli meid ära saatma. Kult saadab ka sind ära. Ei, kulu. Oota, Madis, vaikse teine teed sulle. Ja näitame, Laurat lähevad. Üks, ühes, et ühes.